masa turut mendengkur bising, mendamping dengkuran-dengkuran kalap para penggelap ulung yang pusarnya mendongak di sela jemari kempalnya dan engah sendau mengguncang tubuhnya. Tersering lumur liur mengumis dan alirnya mencampah, yang dengan halus mengikis ujar terang jadi buram, jadi selam dalam akhir kelam. Sepah-sepah lelapnya menjunjung menutup ujung, sementara raung di tepiannya hanyalah semu layaknya rupa lelap. Biarkan atau buyarkan, tuahnya sehembus dengan mudarat. Biarkan hitam, putih, masa yang ku biarkan.